Nyob zoo ib tsoom kwv tij neej tsa Hmoob cov mov thiab tshua sawv daws txhua leej txhua tus. Zoo siab ntau uas kuv Xaiv Cia Lis kuj rov qab qee tau lub sij hawm rov los ntsib rau peb tsev neeg Hmoob nyob thoob plaws txhua txhua lub teb chaws uas muaj peb haiv Hmoob. Ib tsoom kwv tij, lub sij hawm ntawm no kuv coj peb rov qab mus saib txog ntau tsav xov xwm kawg nkaus nyob rau hauv qab ntuj ntawm no. Cov niam cov txiv ho ua siab ntev los mus koom nrog kuv peb saib txog cov xwm txheej teeb meem tshwm sim nyob rau ntiaj teb no ua ke. Thov caw txais tos nej txhua leej txhua tus los nrog kuv. Tsab xov ntej tshaj plaws no ces qhia rau peb sawv daws tau paub hais txog teb chaws Amelikas lawv kuj tau tawm suab thiab qhia paub no tuaj ceeb toom rau teb chaws Russia. Tsab xov no ib tsab xov kub kawg nkaus, lub teb chaws Amelikas tau los ceeb toom thiab qhia paub hais tias koj tsov rog hauv lub teb chaws Ukraine, lub teb chaws Russia ntawd no ces kom Russia thau tub rog lub caij tam sim no mas tseem muaj sij hawm rau lub teb chaws Russia na. Kom Russia txhob tos nyob tsam thaum tsis muaj sij hawm los Russia mas thau tub rog, thaum ntawd yuav yog ib zaug uas lig heev rau lub teb chaws Russia. Mas tsab xov no yog ib tsab xov uas lawv ceeb toom li ntawd ces peb kuj tsis paub hais tias lub hom phiaj ntawm Amelikas twb tiag tiag ne, nws ho yog li cas tiag. Tab sis yog peb muab xav raws li cov lus no mas qhia tau hais tias Amelikas tau xa mus txiv riam phom ntau heev. Tsis paub hais tias Amelikas ho xa tej yam mus txiv riam phom twg uas hu tau cov muam txwv muaj zog los yog cov tseem ceeb li cas tuaj rau lub teb chaws Ukraine hlob lub teb chaws Russia thiab, mas qhov no qhov peb tsis paub txog. Tiam sis yog saib raws li Amelikas tsab xov lawv tau ceeb toom rau hnub no ces kuj yog ib qho kev hu tau hais tias nws tsis yooj yim kiag rau lub teb chaws Russia thiab. Xyov lub teb chaws Russia xav li cas, muab qhia rau peb tau paub me ntsis txog tsab xov no thiab. Txuas ntxiv mus no ces kuv coj peb los saib txog tsab xov txuas ntxiv ntawm teb chaws Amelikas ib tug nom tswv nyob rau hauv uas tsev dawb lawv muab hais tias yawm senator tau hais tawm tuaj hais tias raws li lawv mus tshawb saib yawm no muaj lub tias yawm Jordan Bluff, yawm Jordan Bluff no no yog yawm Bluff, lus Amelikas mas lawv muaj lo lus nyob rau tom qab yom, ces yawm Bluff no ntawm no ces yawm kuj yog ib tug uas yawm lub neej dhau los ces yawm muaj hnub nyoog li 34 lub xyoos, yawm kuj muaj cuab muaj yig muaj txij muaj nkawm nyob rau Amelikas teb os. Ces raws li xov xwm tau hais tawm tuaj no ces Russia tau qhia tias Russia tau muab yawm txhom no mas yog vim yawm tau ntaus ib tug poj niam Russia muaj lub npe tias Vitorina, thiab tau muab pog cov nyiaj li 2200 yuav li raug nyiaj no ces yog 200 nyiaj rub lub teb chaws Russia. Mas raws li hais paub lub no ces Amelikas lawv kuj tias los mus tshawb no ces yawm mas yog ib tug tub rog uas tab tom yuav raug xa rov qab mus rau sab Texas. Tiam sis mas thaum yawm so no ces yawm tsis tuag twj ywm nyob rau sab uas Kaus Lim qab teb los yog ya ncaj qha los rau Amelikas teb xwb, ho yawm txawm cia li yuav pib nyob hauv ncaj qha rau pem tus hluas nkauj. Yawm txawm mus nrog yawm hluas nkauj nyob ces nkawd txawm muaj kev sib cav sib ceg tsis sib haum, ces thiaj li tau muab pog cov nyiaj khiav li ntawd lawm na. Mas raws li ntawm Amelikas cov nom tswv tau hais paub tias yawm Bluff no, yawm Bluff no mas yawm lub hom phiaj thiab saib raws li yawm tus TikTok no mas yawm kuj cem NATO thiab cem Amelikas kawg. Yawm tias cov tib neeg uas ua nruj ua tsiv ua kub ua ntaiv mas txawm yog NATO thiab Amelikas ntag. No mas lawv kuj hais txog xwb tias lub sij hawm dhau los mas yawm lub hom phiaj mas yawm kuj tias qhov uas lub teb chaws Russia tua Ukraine ntawd mas lawv kuj tsuas tiv thaiv lawv tus kheej raug cai xwb, ho tus ua nruj ua tsiv es tsim kev kub ntxhov ces twb yog nom tswv Amelikas thiab NATO ntag. Es cov lus mas yawm kuj hais li ntawd, qhov no tias nej paub nyob teb chaws Amelikas mas teb chaws ywj pheej yom, koj txawm yuav cem yus cov niag nom tswv los lawv tsis hais yus os. Tab sis nyob rau teb chaws Koom Sam yog koj mus yog ib tug nom tswv tub rog koj ces lawv muab koj ncaws tawm no na. Mas raws li tus cev lus txawv teb chaws nyob rau teb chaws Amelikas na, lawv kuj hais tias raws li tsab cai nyob rau hauv uas lawv tias Vienna, nyob rau hauv no ces Russia kuj tau qhia paub tias yawm Bluff no raug txhom mas yuav tsis cuam tshuam txog txoj kev, txhua li ib kev ua li tias muab xov qab rooj uas yog ua hauj lwm qab rooj. Qhov thib ob no los yawm kuj tsis cuam tshuam txog tej yam kev mus rau sab kas moos mas yog qhov teeb meem nws mas meej meej yog qhov kev yog tus tub sab los yog ntaus yog tus hluas nkauj thiab tau txeeb nws cov nyeeg nws cov nyiaj xwb. Ces lub txim no yog raws li muab riav txim los mus no ces yawm Bluff no yuav tau raug kaw li kwv yees 5 lub xyoo nyob rau hauv lub teb chaws Russia. Tom qab ntawd cov tuaj muab qhauj rau sab teb chaws Amelikas kuj xam phaj yawm Bluff tus poj niam no ces kuj hais paub tias yawg kuj ua tau tub rog tau 15 lub xyoos nyob rau hauv tej tub rog Amelikas thiab. Yawg poj niam los twb ua tau ntaub ntawv tag tab tom yuav muab yawg nrauj pov tseg, yuav muab yawg nrauj pov tseg thiab tab sis mas nyob rau lub sij hawm uas raws li ntawm ntaub ntawv lub no ces yawm Bluff tseem yog yawg pog no poj niam tab sis mas raws li tam sim no ces nkawd kuj lub txim ces kuj hu tias tam sim no ces nkawd kuj sib nrauj lawm ces yawg lub txim ces tej zaum yawg yuav mag ev yawg xwb. Es qhov no xov xwm tau muab tshaj tawm tuaj thiab qhia paub li ntawd muab piav kuv rau peb sawv tau paub thiab tau hnov li ntawd. Txog tsab xov ib tug tub hluas los yog ib tug tub rog Amelikas mus phov siav tuag nyob rau sab teb chaws Russia. Ib tsoom teb chaws txuas ntxiv mus no ces kuv coj peb los mus saib txog tsab xov txuas ntxiv los teb chaws Amelikas lawv kuj tau tshaj tawm tuaj thiab qhia paub. Rau tsab xov ntawm no ces nom tswv Amelikas lawv kuj tau hais tawm tuaj hais tias lawv kuj tau los mus xa txog cov mos txwv uas lawv tias laser na. Cov mos txwv laser no tias Amelikas tau hais paub tias lawv kuj tau xa raws li nyob rau ntawm lawv uas tshooj xov xwm lawv tias Forbes tau hais tawm tuaj hnub xiab 6 lub 5 hlis ntuj los mus qhia li no tuaj hais tias lawv kuj tau muab cov mos txwv laser ntawm lub teb chaws Amelikas tau tsim tau ntawd coj mus xa rau lub teb chaws Ukraine cov tub rog nyob rau sab tom dej hiav txwv los mus tua cov UAV nyob rau sab pab pawg tub rog Houthi kuj tom qab hau kawg nkaus li. Tab sis nyob rau hauv no ces Amelikas kuj hais tias cov no kuj tsis heev luaj twg. Qhov tsis heev luaj twg no mas lawv kuj tias nws tsuas pab tau tej yam tej lub sij hawm ncaj ke thiab xwb, nws ua tsis tau li hais tias nws 100% thiab, yeej tseem tau raug hloov ntau yam. Es qhov no qhov teb chaws Amelikas kuj tau hais tawm tuaj hais tias nyob rau hauv qhov chaw cov mos txwv uas lawv tias las zas no ces kuj sim tua UAV kuj tau kawg thiab. Coj los sim tua tiag tiag ces kuj tau, tab sis mas yog yuav kom coj los sib ntaus sib tua cov rog loj loj no mas yeej tseem muaj ntau yam kev uas yuav tau hloov. Vim rau qhov tias UAV no mas nws zoo nkaus li cov game uas koj play xwb no na, mas nws muaj rab peev xwm tau, tab sis yog hais txog tej mos txwv rocket uas muaj ceem mus ceev lawm no mas qhov no qhov kev tseem tab tom nyuaj tsis yooj yim kawg kiag li thiab. Es qhov no qhov Amelikas tias coj mus sim tua tiag tiag lawm kuj pab tau thiab no, qhia rau peb tau paub thiab tau hnov li ntawd thiab. Txuas ntxiv tsab xov txuas mus ces kuv coj peb los saib txog teb chaws Amelikas kuj tau tshaj tawm tuaj qhia ntxiv tias Amelikas tau txiav txim siab los mus nres cov mos txwv uas xa tuaj rau lub teb chaws Ukraine, lub teb chaws Israel lawm mus lawm, vim qhov uas lawv tau tua nyob rau sab uas Rafah. Raws li lub teb chaws Amelikas tau tawm suab thiab hais paub li ntawd tawm tuaj no mas kuj yog li no na. Muab qhia rau peb cov niam cov txiv kom peb sawv daws tau paub li no. Mas nyob rau ntawm uas Amelikas tau hais paub tias cov mos txwv Amelikas tau xa tuaj no ces yog 1800 lub npoos, nyob rau hauv yog cov npoos xws li tias X na, yog lawv hu ua lus Amelikas mas lawv tias IB, yog IB. Nyob rau hauv ces yog 907 kilogram los ntawm ib cov npoos uas yog xws li tias hom no mas muaj hom loj hom me no yom, ces cov me thiab no na. Ces txhawm tag nrho cov Amelikas tau xa tawm tuaj no ces Joe Biden kuj tau hais paub nyob rau hnub xiab 7 lub 5 hli ntuj hais tias qhov kawg kiag uas lawv yuav xa cov npoos qhov khoom kawg rau lub teb chaws Israel no ces lawv kuj tseem tsis tau npaj siab tias lawv yuav xa thiab. Mas qhov kev uas lub teb chaws Israel tau tsis mloog lawv tau los pib tua nyob rau thaj tsam Rafah ntawd, qhov no yog qhov kev uas txhawj xeeb ntawm lub teb chaws Amelikas, raws li uas teb chaws Amelikas tau tawm suab hais paub li ntawd. Nyob rau hauv cov nom tswv Israel lawv kuj tseem tab tom los nrog lub teb chaws Amelikas sib tham txog qee yam nyuaj qhov uas lub teb chaws Israel tau txiav txim siab tua nyob rau thaj tsam Rafah ntawd lawm. Es qhov no yog qhov kev uas ntawm lub teb chaws Amelikas tau tshaj tawm tuaj li ntawd. Nyob rau hauv no ces Israel mas lawv kuj tsis mloog hais kiag thiab os, tsis mloog hais kiag rau qhov tias lawv yeej ua ib puas tsav yam, lawv kuj tau tua kawg nkaus nyob rau hnub xiab 6, hnub xiab 7 los txog zaum no lawv yeej tseem tua kawg nkaus li thiab. Muab piav rau peb sawv daws tau paub txog tsab xov no thiab. Tsab xov txuas ntxiv mus no ces kuv coj peb los mus saib txog xws li tias nyob rau sab uas lub teb chaws Philippines thiab Amelikas tuaj qhia rau peb tau paub. Xov xwm tau muab tshaj tawm tuaj thiab qhia paub tias lub teb chaws Amelikas thiab cov tub rog Philippines tau los muab ib lub nkoj, lub nkoj ntawm no ces yog ib lub nkoj thauj roj ces lawv muab coj los tso tau rau dej hiav txwv, nyob rau li hais tias Biển Đông, los sis peb tias nyob rau dej hiav txwv coob nyob rau sab uas npuab ntawm Suav ntawd. Mas raws li lub nkoj ntawm no ces kuj yog lub nkoj uas lawv tau thauj roj nyob rau sab Manila na, Philippines. Ces tam sim no, yog no ces lawv kuj tau hais paub tias lawv kuj tau mus siv muab coj los tso ces lawv kuj tau tua. Ces Amelikas thiab lawv tau siv cov mos txwv rocket los mus tua rau lub tau xuas dav hlau thaij thiab lawv kuj tua yam ib yam nkaus li tias lawv tua yeeb ncuab tiag tiag ntawd nws ho yuav zoo li cas tuaj. Ces lub caij lawv tau mus tua lawm no ces lawv kuj tau tshaj tawm tuaj thiab qhia paub hais tias kuj qab hau kawg nkaus thiab lawv kuj tau tua poob, lawv kuj siv ntawm cov dav hlau uas yog F-16 thiab los mus rau cov dav hlau uas yog AC-130 ntawm Amelikas cov tub rog tau los ua yeeb yam saib tua yeeb ncuab, piv txwv hais tias nyob li tua Suav tiag tiag thiab sim tua yam nkaus li ua tsov rog tiag tiag saib nws ho qab hau npaum li cas. No ces lub nkoj thaum kawg lawv kuj tau tua lub nkoj tau tog lawm thiab. Qhov no qhov kev tus thawj tub rog muaj lub npe tias Oman Aesha tau tawm suab thiab hais paub tias qhov no yog qhov kev lawv tau npaj tua nyob rau hnub no kiag raws lawv tau tshaj tawm tuaj hais paub ntawd. Nyob rau Amelikas ib tug uas lwm nais phoo muaj lub npe tias yawm Khahi kuj tau yog coj pab pawg Amelikas cov tub rog tau sib ntaus sib tua nyob zaum no tau qhia paub tawm tuaj hais tias los qhov kev xyaum tub rog ntau tua lub nkoj tau tog zaum no kuj yog pom tau hais tias ib lub zog tub rog ntawm lawv yeej qab hau thiab kuj muaj rab peev xwm kawg nkaus li thiab no na. Thaum lub caij lawv tab tom xyaum li ntawd no ces nyob rau lub teb chaws Suav no na, lub teb chaws Suav no ces lawv kuj tau los mus soj ntsuam thiab saib raws nraim rau qhov kev lawv tau xyaum tua rog nyob zaum no thiab. Mus tham pub rau peb sawv daws tau paub txog tias teb chaws Philippines, Amelikas tau xyaum tua rog loj kawg kiag no sab dej hiav txwv thiab. Xam tag nrho ob pab pawg tub rog huv tib si muaj yog 16,700 tus tub rog los mus koom xyaum tub rog sib ntaus sib tua zaum no. Yuav los mus xyaum tag los mus xaus rau hnub tim 10 lub 5 hlis ntuj xyoo 2024 raws xov xwm tau muaj tshaj tawm tuaj thiab qhia paub li ntawd. Txuas ntxiv mus no ces kuv coj peb los saib txog tsab xov nyob rau hauv sab lub teb chaws Israel thiab Hamas cov teeb meem tuaj piav rau peb tau mloog ntxiv txog tsab xov no. Raws li hauv no ces lawv kuj tau los xam phaj cov niam txiv pej xeem thaj tsam uas yog Rafah los tau cov neeg Hamas, cov neeg Palestine tau hais tawm tuaj li no hais tias thaum lawv hnov dheev txog hais tias lawv tsoom fwv na, tsoom fwv uas pab pawg tub rog Hamas tus thawj coj hais tias lawv yuav los nrog Israel sib tham, yuav nres rau lub as thiv no mas lawv nim zoo siab tsis txawj tag. Yog leej tso siab plhuav tias tej zaum yuav tau zoo txawm tom ntej raws li lub teb chaws Qatar thiab lub teb chaws Egypt, Amelikas lawv tau kev sib tham ntawd. Tab sis thaum hnov dheev lawm tias tham tsis tau lawm no ces Israel tau qheb kiag tua nyob rau hnub xiab 6 los txog ntua rau kaj ntug hnub xiab 7, tshoob lwj tshoob liam rau hauv no ces ua rau coob leej ntau tus tau tag txoj sia tau tuag. Tam sim cov leej ces tib neeg tau tag txoj sia tau tuag twb nce los txog rau qhov 70 tawm leej tus pej xeem tau tuag los rau zaum no los lawm. Mas li no no ces ua rau coob leej tus txoj kev kaj siab zoo siab ntawd ces dhau los mus qhov kev uas tag kev cia siab, ces lawv kuj dhau qhov zoo siab ntawd dhau los ua ib qho kev txhawj thiab ntshai kawg kiag li. Ces tam sim no lawv muaj 1 lab 2 tus tib neeg tab tom nyob rau qhov no txoj sia tsis paub hais tias yuav tu hnub twg li thiab, ces lawv txhawj xeeb kawg nkaus. Ces tam sim no lawv twb pib cov muaj tsheb los kuj tau npaj nra rau saum tsheb, cov uas muaj nees los kuj tau muab khoom pab rau saum nees, ces tab tom khiav kev tawm los mus rau sab uas lub teb chaws Israel tau pov cov ntaub ntawv kom tawm ntawd thiab. Mas raws li ntawm ib tug uas txiv neej muaj lub npe hu tias Mohammed Khaza muaj 28 lub xyoo kuj tau hais tawm tuaj tias nws kuj nyob rau ntawm thaj tsam uas ntawm zaj Gaza City ntawm no. Nws tias nws kuj tau tuaj mus rau sab Rafah ntawm no rau lub caij lawv tau tua nyob rau yav qaum teb yam loj kawg nkaus li. Nws kuj xav tias ntshe kob tsov rog no yuav los xaus no xwb, tab sis thaum kawg kuj rov qab muaj dav hlau ya nruab ntug tua pig pig poog poog tuaj ua rau ntau, muab rau hauv rau tsib lub zos tau raug Israel tau los tua nyob rau hnub xiab 6 thiab hnub xiab 7 tau raug puas tsuaj loj kawg nkaus li thiab. Qhov no qhov kev nws hais tias ntshe yuav tsis muaj hnub twg uas yuav rov qab los tau lawm. Los ntawd muaj ib yam muaj lub npe hu tias yog Om Yudai Thaba, poj hnub yog 44 lub xyoo tau hais tawm tuaj hais tias nws kuj yuav txiav txim siab rov qab los rau sab uas Yang Kino los yog peb tias Khan Younis. Nws kuj hais tias tam sim no ces mos txwv npoos poob rau saum nws tej vaj tej tsev, tuaj rau ub rau no vaj tsev puas tag lub neej ces nyob zoo li tsis paub yuav xaus li cas li lawm. Es zoo nkaus li tus ua neej nyob los zoo nkaus li tus tib neeg tuag li lawm thiab, es mus qhov twg los kuj ntshai ntshai nphav mees thiab ces kuj txhawj xeeb kawg nkaus li thiab. Es nws kuj hais tias tam sim no tab tom sib txeeb sib huas khiav tawm rau thaj tsam ntawm no thiab. Muab piav pub rau peb sawv daws tau paub, nws tias qhov txhawj xeeb tshaj plaws los zaub mov noj tsis txaus, dej haus tsis txaus, qhov no qhov teeb meem loj kawg nkaus uas nws tau ntsib txoj kev txom nyem heev kawg nkaus li. Es lub caij no tseem tab tom kub li kub thiab xwb mas yog qhov kev uas nyuaj kawg nkaus li thiab. Nws kuj tau tawm suab hais pov ntawd. Dhau ntawd xwb muaj ib khub niam tub muaj lub npe tias Nau Ali muaj hnub nyoog 35 lub xyoos, coj plaub tug me nyuam nyob rau thaj tsam ntawm Gaza City ntawd, lawv kuj tau hais ib yam nkaus hais tias qhov no yog ib qho kev uas tsis yooj yim kiag. Hais txog lub neej uas tag tsov tag rog khiav li no yog ib qho kev txom nyem kawg nkaus los ntawm cov me nyuam me thiab tsis paub yuam li cas li thiab no na. Nyob rau hauv cov ib tug member uas yog cov ua hauj lwm nyob rau hauv koom haum UN saib xyuas kuj tau tawm suab hais paub tias qhov uas lub teb chaws Israel cov tub rog tau muab lub daj kaw thiab kuj tau los tua nyob rau thaj tsam ntawm Rafah ntawm no yog ib qho chaw uas phom sij kawg nkaus, coob leej ntau tus yuav tau tag txoj sia thiab tau tuag. Yog no thov nqua hu ntiaj teb sawv daws nrhiav kev pab cuam lub caij tam sim no thiab tawm suab kom Israel txhob ua qhov no thiab. Muab piav pub rau peb sawv daws tau paub txog tsab xov no thiab. Ib tsoom kwv tij, txuas ntxiv mus ces kuv coj peb los saib txog tsab xov nyob rau sab lub teb chaws India. Nyob rau sab teb chaws India hnub no ces lawv kuj tau tshaj tawm tuaj, lawv qhia lawv no hais tuaj hais tias lawv kuj nyuam qhuav txhom tau cov tib neeg phem uas tau los mus dag noj dag haus, tau ntxhua cov neeg India tau tuaj mus sib ntaus sib tua nyob rau sab teb chaws Ukraine, rau Russia coj mus tua Ukraine ntawd. Nyob rau ntawm lawv pab pawg xws li tias CBI, CBI ces yuav muab hais Amelikas cov FBI, tab sis mas lawv nyias muaj nyias lub teb chaws nyias muaj nyias qhov txawv na. Nyab Laj mas lawv muab tias cov mật vụ, mật vụ los yog lawv cục cảnh sát an ninh điều tra, Nyab Laj mas lawv muab hais li ntawd los. Tab sis nyob rau teb chaws no ces lawv muab tib lub npe tias CBI. Cov CBI kuj tau los tshaj tawm tuaj thiab qhia paub nyob rau hnub xiab 7 lub 5 hli ntuj los qhia paub tias lawv kuj txhom tau plaub tug neeg phem cov uas tau ua hauj lwm rau lub teb chaws Russia nyob rau hauv ces txhais lus. Ces lawv suav tias nyob rau pab pawg no ces ib pab pawg uas tias muag neeg, muag neeg hla txawv teb chaws nyob rau hauv. Ces raws li cov neeg uas lawv tau los tav tau ces muaj li 35 leej tib neeg tau nqua hu rau tsoom fwv lub teb chaws India kom pab cawm rau lawv. Thaum kawg tsoom fwv lub teb chaws India cov neeg ua hauj lwm nyob rau sab txawv teb chaws thiaj li tau coj tau 20 leej tau tawm hauv lub teb chaws uas yog Russia los mus lawm. Dhau li cov no ces kuj tau mus sib ntaus sib tua tau raug Russia xa los tom ntej ces kuj tau tag txoj sia thiab tau tuag. Es dhau li ntawd no ces lawv kuj tau hais paub tias cov neeg tam sim no ces lawv tab tom raug lub txim uas tias nyiag tib neeg, muag tib neeg mus txawv txawv teb chaws coj los dag. Es qhov uas lawv tau raug dag ces lawv dag hais tias mus ua hauj lwm nyob rau sab Russia mas ua hauj lwm sib sib xwb, tab sis tau nyiaj ntau ib lub hlis tau 2000 dollar no ces cov neeg nyob rau India los lawv kuj zoo li Nyab Laj thiab Hmoob Nplog xwb yom, nyob rau cov Hmoob nyob Nyab Laj thiab Hmoob nyob rau Nplog teb xwb ces ua hauj lwm tau tsawg tsawg ces kuj kub siab kawg nkaus li. Thaum kawg ces coj mus Russia, tau coj mus thaiv mus txawv sab Ukraine, ces kuj tau raug Ukraine xa mus cuag poj cuag yawg tag li thiab no ces tam sim no ces lawv kuj tau txhom tau lawv plaub leeg ntawm no yog plaub tug thawj uas coj nyob rau zaum no thiab. Ib tsoom kwv tij, tsab xov txuas ntxiv mus ces kuv coj peb los saib txog nyob rau sab lub teb chaws Russia lawv kuj tau los mus ceeb toom rau lub teb chaws Fab Kis no tuaj. Nyob lub teb chaws Russia tau ceeb toom hais li no tuaj hais tias yog lub teb chaws Fab Kis cov tub rog tseem muaj rab peev xwm tau tuaj mus rau sab Ukraine thiab ces heev ncaj ncaj lawm. Raws li President Macron cov lus uas yog hais tias xa tub rog tuaj pab Ukraine saib xyuas tiv ntshav ris ruaj ntseg rau lub neej tom ntej no ces tsuav yog hais tias tuaj txog rau sab lub teb chaws Ukraine xwb, Russia yeej xa ua kom nws Fab Kis cov tub rog no tuag kiag li xwb no na. Ces lawv suav hais tias raug cai, raug cai rau lawv tua pov tseg ib yam nkaus li. Raws li pog uas Maria yog tus sawv cev leej Ukraine tau tawm suab thiab ceeb toom ncaj nraim tuaj li ntawd tuaj hais tias yog lub teb chaws Fab Kis tseem muaj rab peev xwm coj lawv cov tub rog, txhais tias tub rog uas lawv txhos nyiaj ntiav los cov tub rog Fab Kis los xwb los, tsuav yog tuaj rau hauv xwb ces txhua tus tib neeg yeej yog pab pawg uas xub xub rau Russia saib tsom tua ua ntej tshaj plaws tiag na. Dhau ntawd xwb ces yawm Peskov los kuj tau hais ib hnub no tuaj hais tias yog hais tias pab pawg kuv no tuaj tseem xaiv qhov kev xa tub rog tuaj pab rau lub teb chaws Ukraine ces lawv suav hais tias qhov no yog qhov kev uas NATO yeej yog nqis tes kiag rau tes tua lub teb chaws Russia los tias, ces qhov no yog qhov kev uas nyob rau qhov kev uas phom sij kawg nkaus Russia Moscow tseem tab tom soj ntsuam saib ti ti txog pab pawg kuv no tuaj txog qhov no thiab. Cov lus uas lawv tau ceeb toom rau NATO los mus rau lub teb chaws Fab Kis no ces nyob rau Fab Kis kuj tsis tau comment los yog peb tias teb li cas tawm tuaj, nyob rau NATO los NATO yeej tseem tsis tau teb li cas tawm tuaj. Qhia peb sawv daws tau paub txog. Ib tsoom sawv daws, txuas ntxiv mus ces kuv coj peb mus saib txog tsab xov kuj kub kawg nkaus ntawm lub teb chaws Ukraine kuj tau xa lub teb chaws Russia loj npaum li cas tawm tuaj. Nyob rau hauv tsab xov no ces nyob rau hauv lub teb chaws Russia ib tug nom tswv tseem ceeb nyob rau sab pem Luhansk thaj tsam ntawd kuj tau qhia tawm tuaj, tus no yog tus tswv xeev tau hais paub tias nyob rau yav kaj ntug uas hnub xiab 7 ntxees hnub xiab 8 ntawd no ces lawv kuj tau qhia tawm tuaj li no tias lub teb chaws Ukraine kuj tau los mus tua na. Nyob rau hauv ces nws kuj hais tias yeeb ncuab tau los mus siv cov mos txwv ATACMS ntawm lub teb chaws Amelikas tau pab tuaj los mus tua rau ib lub qhov chaw nruab roj nyob rau sab Luhansk tau cig puas tsuaj loj kawg nkaus rau lub sij hawm kaj ntug hnub xiab 8 ntawd, puas tsuaj puas ntsoog tag tib si li lawm no na. Nws kuj hais tias nyob rau hauv muaj tsib tug cov neeg ua hauj lwm nyob rau hauv lub qhov chaw roj ntawm no, no ces kuj tau raug mob yam sab kawg nkaus qhov ciaj qhov tuag sib npaum zog rau lub caij uas mag Amelikas cov mos txwv ATACMS tau tshoob tuaj zaum no thiab. Tab sis lawv kuj muab tsis tau pov thawj tim khawv meej tseeb txhais txog cov tib neeg raug mob, tab sis yog cov video uas tua raug rau hauv thaj tsam no lawm no ces yeej muaj tseeb na, yeej muaj tseeb. Qhov no qhov kev puas tsuaj loj kawg nkaus. Es raws cov mos txwv ntawm lub teb chaws Amelikas tau pab no ces kuv hais rau nej ces nyob rau hnub tiam 22 lub 4 hlis ntuj, yawm Jake Sullivan tau taw suab thiab lees paub txog tias Amelikas tau xa tau cov mos txwv li 300 lab na USD, muab xam tag nrho ces 300 lub cov mos txwv uas yog ATACMS tau xa tuaj rau lub teb chaws Ukraine muaj rab peev xwm tua tau 300 kilometer rau lub teb chaws Ukraine tiag tiag. Es qhov no yog qhov kev pab rau lub teb chaws Ukraine kuj muaj rab peev xwm tua tau li 200 tawm mus rau 300 kilometer. Qhov no yog qhov kev xov xwm tau muaj tshaj tawm tuaj thiab qhia paub ntawd rau peb tsoom phooj tsoom ywg sawv daws tau hnov li ntawd thiab. Ib tsoom kwv tij, txuas ntxiv mus no ces kuv coj peb los saib txog ib tsab xov txuas ntxiv. Hnub no lub teb chaws Russia lub teb chaws Ukraine tau tshaj tawm tuaj thiab qhia paub hais tias zoo nkaus li lub teb chaws Ukraine cov tub rog kuj tau ib nyuag haib zog tuaj thiab. Nyob rau tib hnub no xwb no ces lawv muaj rab peev xwm rov qab laub tau lub teb chaws Russia cov av, lawv kuj laub tau li uas 30 na, 30, muab xam tag nrho lawv tag nrho cov ces li 32 kilometer. Lawv kuj txeeb tau cov av li ntawd, muab xam mas cov 30 no mas tsis mus tod sis mas 30 kilometer yog cov av xam tag nrho ib puag ncig tib si. Lus Nyab Laj tias mét khối yog peb tias ib puag ncig nyob li tias tsis yog xam hais tias ib txoj kev ncaj ncaj da deb rau tod tab sis mas xam lus tag nrho tus ciam teb, ces lawv kuj muaj peev xwm laub tau li lub teb chaws Russia cov tub rog li ntawd thiab no na. Muab qhia rau peb sawv daws tau paub xav tau tias lawv yeej heev kawg nkaus thiab yeej ua kawg siab kawg ntsis li lawm thiab no na. Txuas mus ces kuv los mus saib txog xws li tias cov xov uas lub teb chaws Russia ho tau tua ntau npaum li cas tuaj rau lub teb chaws Ukraine nyob rau uas hnub no kiag xwb, ho tua loj npaum li cas nyob rau tib hnub no xwb, muab tham rau peb sawv daws tau paub thiab tau hnov. Xam tag nrho xov xwm tau muab tshaj tawm tuaj thiab qhia paub los no ces lub teb chaws Russia tau tua tuaj na. Cov mos txwv uas nyob rau lub teb chaws Russia tau tua tuaj nyob rau zaum no nrog rau UAV thiab mos txwv cuab luaj huv tib si xwb no ces tib cov mos txwv cuab luaj xwb lub teb chaws Russia tua tshaj yog 50 tawm lub cov mos txwv cuab luaj. Nyob rau hauv lub no ces lawv muaj tib cov UAV xwb na, ces muaj li 20 lub UAV. Nyob rau hauv cov mos txwv xws li Kh-59 thiab 69 ces lawv tua ob lub. Nyob rau hauv muaj cov uas Kalibr no ces tua plaub lub. Cov no yog cov uas lub teb chaws Russia tau tua tuaj rau sab teb chaws Ukraine. Mas raws li lub teb chaws Ukraine kuj tau tshaj tawm tuaj hais paub txog hais tias cov uas Russia tau tua loj loj tuaj no no ces Ukraine tsuas muaj rab peev xwm txais tau yog li 80 percent. Txhais tau tias 20 percent hauv los yog 100 percent ntawd ces 20 percent kuj tau pleem thiab los raug rau sab lub teb chaws Ukraine lawm thiab no na. Es qhov no ib qho kev mas kuj hu tau tias Ukraine kuj tseem yog muab hais tias 80 xwb mas tsis tau luaj twg kwv tij na, yuav tsum yog hais tias 99 mus rau 100 percent thiaj li pab tau lawv, tab sis yog txais tau no xwb ces txhais tau tias tsawg tsawg heev. Vim li no ces hauv lub teb chaws Ukraine thiaj tau raug tua ntau qhov chaw kawg nkaus li. Hais txog txoj kev puas tsuaj puas ntsoog li cas lawv twb tseem tsis tau muab hais tawm tuaj rau peb sawv daws tau paub. No yog cov xov lub teb chaws Ukraine lawv pab pawg tub rog thaum tshaj tawm tuaj qhia li ntawd xwb, muab qhia rau peb sawv daws tau paub txog tias Russia thiab Ukraine tab tom sib do sib ntaus sib tua loj kawg kiag li thiab kwv tij na. Ib tsoom tij laug, lub sij hawm caij nyoog kuj ntev loo txog cov kov tsov rog ntawm no ces kuv thov muab nres no xwb. Ua tsaug kawg nkaus rau nej tsoom niam tsoom txiv kwv tij neej tsa, ua tsaug ntau.